Kisi maiga yense ite ya Kenya gosoa sobo chorio bone umwaka w'ikiri bubere na isano na ibere nigo bono chisegi kibura buru chiabete chikonekiwa egento kireta abantu abange gotama na abande gosiri gwa koirana ase chinka chiabo na koba batami ukwana nabariki amangana ase chinse mochanya koe nigo bono abatami abo kurwa sorgongo rwa Western Nyanza caucus barire bose baereire bunanya gosira Raila Amolo Odinga abarwandrete engane yo huika umuswado yoga ikigwa ase bunge enene na guetikwa yonde banyore chibesa chiabo choko egenderia kurendera iraga gusiro bogima bwaye atarikirania ebirero byabo nigo bona bamusabiro monyakero go bwekiama kya ODM Oburu Oginga oyore mu muromo abonya gusira Raila Odinga hagendere ko babwatereria na gwikirania emirimo heyo hase omuraibwensi ya Kenya Mosque William Ruto herebe bakonyora chibesa cyabo cyo kwegenderia Caroline Mosa agotumanya senchiro bwikirana Abatami bechisegi cyo mwaka w'ekiri bubere na isano na ibere nigo besokiri na kumusaba umugabana we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati abakonye gwikirania ibirero byabo go cyesomora ibwense Dr. William Samoei Ruto abega ko babwatokera chibesa cyabo yaje kuruboneke karwa ringi Mombasa riri na ibongotie bintu bito watebanga abantu aba IDP ase agenda jiri 10 ebari namba isano bagwanete bakanwe naende namba isane mon ari na roche ngabono ngwakano tulikeranya tukamyo girekere kona naende ngorire chairman ya implementation committee ya parliament keranja imugotie bintu kari mheshimiwa William Samoei Ruto our president akanja kabisaini bono ndugo netiko kanande kanga nduga nyeti kanga bone gatwate ngakimambi chaka kole kwere otherwise egento mate kyagarete onyo mheshimiwa William Ruto itabire ngabono abaziro nabo tebera n'kinga cyabo baro aseme jine nyomba y'abantu abana bagende skuru na baro abanando abande muntu bwata abana basomete ositu basomete bono iga mheshimiwa Samoei William Ruto kamura nchero abantu banyanza Western caucus yabaite parliament bagato the processes bakaye guchi bakanjerunga bono tikambale liche bakwa guchibesa enale gosaba Oburu Odinga kekwaire libageri ochakera chende yo asenje konyenero ya chire mesa yo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire kokorekana abantu baito bagoke nande bamenya magimama ya ngana nabatami abunigo batoresire buna Nyagusira Raila Amolo Odinga nigo konyora basukumeire ngane yunse yo moroberio 10 points agenda abwasege tarigi ya 5 na limo gagoteba buna abatami bechisegi babe bakonyora engerie yabo korende gwikarero tibanya konyora chibese chyo abantu bamintu bachandikire Raila namanyete konyoro chakire genteke asage ikirie tugosaba mugako Oburu akibwatera ororo atabukia batiri banyore yatugwira ni mugambi ito Simbarati ngambi ya mono asinge njago tubwatisha magana yonsi bakubwatera no coordinator ito batokonye tonyore yakiye ito unabagusi ngore mwako letega asingiya mukamobeke kerugekyo no gosaba waito muna abatami bechisegi no kwarenga se Raila nande konya Raila otobekire ase map yo wochiwakano otobekire namba isanemo ase agenda chiri komia ruete abona ale gotebia oyo minto Simbarati oyo ore gavana twanchete Kisii County gavana yaito ebwate keroge kanene ase party ya ODM deputy party leader naye ase watu rusiri no maitenga tuikiransiri na asa mwana ya batami paka mwato bekira ase mabweyu nabona ale kugosaba mune gavana ya Kisii County tochikorara ase ngenjo naye torara paka abantu baito banyorire chibesa koro ase serikali ogo kere obuye gwatokoreire muna abantu bawo be county ya Kisii na Nyanza yonse ngima na Western na asabirenga epati yeto kere andrete ko strong na ande naye mune gavana yeto obe strong otubwateli gente kase konyegia atigaire na assassinine ogekoreri morioka bono mumanya inene president yeto buya korange meremeyo etaboke watsi Oburu Odinga mukore gasiye abantu bawo ba IDP bagokera ubuye gwabakoreire mbi byitombire nga twarerira sama tukamatambe twabwatirie genteke kyaba tami watu 728 mpaka bono mpaka yanyarekanire ekero omweshimiwa Raila Amolo Odinga okire korara ototigeire litangeri gati bono twasabire oyo minto Simbarati abwatisi Oburu Odinga amone president yetu ya Kenya mutabo kitangeri ase nambe yisanemo batigerete rigara motokonye twabwatiria abantu abaita abange basiririe magima
batana konyora haki yabo bono gaki bari twatigaire kamoranje tokonye erigere turusi abana bisona niga batamia abo bechisegi cyo mwaka kiri bubere na isano na ibere bamusabira umugabana bwe county ya Kisio Muske Paul Simba anya waterana no muteneri bwe kyama kya ODM Oburu Odinga oyure mu muromo abanyagosira Raila Amolo Odinga eribane kyebuna nkomo ikeri barebirero omorora ibwense Muske Dr William Samoei Ruto erikwene kyebuna nko babale bakwenyorera engeria yabo korwanya kwe ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii elietariane Mausa Caroline